Moche metsotso ke tsheletseng ka morao hora ya boropong le nnano ke la Makgulong A Matala ke Sontaha bekeng. Moche ke a dumela mme ebile ke a tseba hore ka ena nako o dutse le Lesedi FM. Ke a dumela mme ebile ke a tseba hore ka ena nako o re lennaneo la ka ke lena le kena la Makgulong A Matala. Kgotso ngwaneso hle. Metsotso e robedi le sekoto ka morao hora ya boropo. Mochemo ngwaneso moreneng. Maobane ke le ka fihla lelapeng la habo mosuetsana a bolailweng motseng wa ikgomotseng a South. Pelo ya ka ya utlwa bohloko haholo. O siya bana ba babedi. Momamedi ke a ipotsa hore na ho etsahetseng baneng ba rona ba bashemane. Ke a ipotsa hore na ho tla jwang hore ebe re boemong bona moo teng motho a hlolehang ho hlompha mosadi, a hlolehang ho hlompha motho wa mme. Ha o bolaya mosadi o bolaya setjhaba. Ha o bolaya mosadi o bolaya setjhaba. Ha o bolaya mosadi o bolaya setjhaba. Ngwanena wa motho o hlokahala a le lemo di 35. E ne ile ngwana. O na le monyane haholo dilemong. O ne a salletswe ke dilemo tse 30 hore a nna rute setjhaba. Ho bolawa ha mmatefo ho bolela hore setjhaba ka ikgomotseng se bolailwe. Ke mang ya tlang ho ruta bana ba ikgomotseng physical science? Hobane ho fumana matitjhere a rutang a physical science ho thata haholo. Hape batho ba bang ha ba rate ho dula ditoropong tse nyane. Motse wa ikgomotseng ke toropo e nyane haholo. Mme ha o fumana titjhere e na le tsebo ya thuto ya mahlale, o tla o botsa pele hore na ke ilo dula kae moo. Maobane monghadimagwe o ile a theola meokgo hanyane. A bua tsona taba tsena tseo ke buang ka tsona. Ke tla ifumana kae titjhere e rutang thuto ya mahlale. Mme tseba hore bekeng e tlang bana ba ngola ditlhatlhobo. Metsotso e 14 ka morao hora ya borobo. Ha ke dutse mono le lapeng leo ya ba principal ntate Sehloho o ya bua. A re mosuetsana enwa ya bolailweng o ne a fa sekolo sena persente tse 85 science. Hape o ya ka mo a neng a ruta ka teng, tsela eo a neng a rupella ka yona. Ha tsebe hore na o tlo etsa jwang. A re hona jwale ke lahlehile ke kgutsana ka o hlokahala ha mosuetsana enwa ya mmatla hakalo.
ho lona baahi ba ikgomotseng phephi lelapeng lena ke boela ke re phephi ho matitjhere kaofela ke se ke itse phephi ho bohloko mme ngwana enwa ya belaelwang ka ho bolaya mosuetsana o ne a mo thusa ebile hothwe o na tlo mo rekela le diaparo hona jwale tsa farewell ya mametriki ngwane o na tlo rekelwa diaparo ke yena mistress enwa ya qoswang ka jeno ka hore o mmolaile mme bana ba hae ba babedi ba setse go lokile motho e motle ke se ke itse phephi a kontumelle hona jwale ke bapale IPCC bohloko ba o hlokahallwa ke ngwana hao a shwella letsohong la motho ke swabile ke boitshwaro bo bonahalang bo eja sitsi metseng le makeisheneng a rona modimo ke swabile ke swabile ke polao tse sehloho tse tswelang pele metseng makeisheneng mo re phelang teng sebetsa ha ona lore ha o lwana le motho momamedi ha o qala o ntsha sebetsa hona o bolela hore motho ona o batla ho mmolaya ha o mmatle o batla ho mmolaya o batla ho mo qeta hona le phoso e kgolo phoso e tsalang metseng ya rona bana ba sa tshaba le ho phamisa sebetsa batho ba baholo ha ba sana le letswalo la ho phamisa sebetsa ke swabile nako nngwe beka motho ka iketsetsa molao wa hao e re jwalo ka motho a hlabile e mong ka thipa mmolaya o mo jarise setopo seno se ske sa jarwa ke maponesa ebe yena ya se jarang nako nngwe o senke sona topo sena mo mo kwalletseng teng a ka dule le sona matsatsi a mabedi a se shebile ere le mohla motho enwa a tlo bolokwa ebe yena ya monkanya molatang a mo kenya ka lebokosong hoja ho no etsahala jwalo empa ile pelo ya ka mo ke utlwileng bohloko ka teng empa ha o no etsahala jwalo ha o no etsahala jwalo ka jeno re na le ngwana yo ntsong ho batluwa mahlo a hae ke letsoho la monna hape ke letsoho la ngwana moshemane hape le entseng ketso ena hore ditho tsa ngwana di ukae ke letsoho la moshemane hape ke letsoho la monna le entseng ntho tsena hore ditho di kae tsa ngwana ho etsahetseng ka rona mona ke hasetsa ngwana motho e motsho bothata bo kae metsotso e 25 ka morao hora ya borobonga e re ha o le tjena momamedi ha ke tswa bua taba tsena tse matla hakana ke tle ke ye mabenkeleng ke fete ho borrakgwebo ke fete ho bommakgwebo nahana o se o phela lefatsheng leo ho senang sealemoya
lefatsheng leo ke keng wa kgona go mamela mmino o ratang kapa tsona ditaba. Nagana o se o phela lefatsheng leo ke keng wa kgona go mamela metla ya mananeo ao seng seyalemoyeng kapa go kenela ditlhodisano. Nagana fela. Meralo ya metheo ya dikgokaganyo ya Afrika Borwa e a utsuwa, mme sena ke bothata bo bogolo. E ba karolo ya batho ba tlisang tharollo ka ho tlaleha diketso tsena. Molaetsa ona o tlisetswa ke National Association of Broadcasters. Hona le buka eo kileng ka e bala, mme ke batla hore hanyane fela ke tle ke bue ka buka ena e ileng ya ngolwa mane Asia mane. Me buka ena e bua ntho e nngwe ya bohlokwa ka tsela e makatsang. Buka ena mongodi wa yona o bua ka bohlokwa ba mme, ka bohlokwa ba mosadi. Ha bua bukeng ena hore motho ha sa hlomphe popelo ya mosadi ha ona ntho a tla e hlompha bophelong ba hae. Ore motho, ore monna, ore moshemane, ore mang kapa manga o lokela ho hlompha popelo ya mosadi hobane mosadi o tlisa bophelo lefatsheng. Buka ena itse ha ntse ke sheba ke bala hanyane ditaba tsa yona e ngotswe kgale haholo ka dilemo le dilengwana. Motho enwa ha bua ore mosadi ke ka hoa a na bewa le ka pele mesebetsing e itseng hobane ho ne ho hlontshwa popelo ya hae. Me hore tlhompho yona eo e ne e etsa hore monna o feng kapa o feng o re le sole le ne le keke la bolaya mosadi. O re ngwanana o na hlontshwa ka tsela e makatsang. O re tlhompho e kgolo ke o tseba hore mosadi o tlisa bophelo, mosadi tlisa bophelo lefatsheng. Ka hopola bukena banna hobaneng ke lebala ke thao mamma ke tla hopola hona jwale motho motle ke ne ke bala ona matsatsing ana mabedi a fitileng. Wa tseba hona jwale ke batla mommamedi ebile ke o kopa hore ke la tentate moruti maine hore hona jwale gore ke kenye ntate moruti maine hona jwale ke molate polao ena etsahetseng ka motseng wa ikgomotseng e nkutlwisitse bohloko haholo. Polao etsahetseng ka mane ka Ekuruleni mo ditho tsa ngwana batho monna o kenwe keng na modimo o entse phoso ka o etsa monna na. Ke a tseba momamedi e mong o tla re ha nkaraba hona jwale a re Motaunga o reng ha o tsho jwalo hobane le basadi ba ntse ba bolaya banna. Ke a utlwa empa a kontumelle hle hore re seke ra phisana ka jeno re ke re bua hore na modimo o entse phoso ka o etsa monna na kapa rona tšhaba se setsho re lahlile kae ho etsahetse eng. Ha o bolaya mosadi o bolaya setšhaba, ha o bolaya monna o bolaya mosebetsi. Empa ke santsane ke beha hanyane monna ka thoko. Ka jeno monna ha tshabe le o bua leshano a buela monne mon leshano ha na le letswalo. Ka jeno monna ha tshabe le o senya monne mon lebitso. Ka jeno monna ha tshabe ha na le letswalo. Wo ntate moruti maine ke tla ho wena hona jwale mofokeng e motle ha ntse o phetla dibuka tsa lehodimo.
ka jeno monna ha tsabe mo hana le letswalo e mong ha etsa ntho a etsang o tla re ke ne ke tauwe e mong ha etsa ntho a etsang ke ne ke tsubile dithethefatsi ha etsa ntho ho na le ntho a tlang ho bua ka yona hore ke entse ntho ena hobane ho no ho le tjena e mong ha buele mo leshano a senya monne mon lebitso o tla re ke hobane ho no le tjena monne mong ha jella monne mona a le mona ka katlao ya monna e mong a le mona ha monne mong a tswela pele a le mona ka phunyeletso ya monna e mong wa mmolaya e mong monna o tsamaye le yena tsela ya bophelo o sebetse le yena qetellong a fetohe tsotsi e be yena e bang tsotsi e be yena a batlang ho etsetsa bokeleme bonokwane o tsamaya le yena o sebetsa le yena o hey motho a fetohe a o etsetse ntho mpipetsi man ha o bolawa ke ngwana o neng o mo ruta ho bolela eng ha o le monna o bolaya ngwana wa le motsenne ho bolela eng ha o le monna o ilo o nka ngwana wa le motsepedi o mo fetola mosadi ho bolela eng wa le motsepedi hai mana kamane ka Natala bo o thongati mane monna o ntse ba tluwa bekeng e shweleng a ba tluwa ka baka la moradi wa hae wa le motse hlano e o ba mo fumaneng ale Jesus o kai ngwana wa le motse le shumele metswemmedi o buila re ke ntate ya mphileng ngwana enwa ngwana yena yo mmonang ke na leng yena hona jwalo ka dingaka di mpotapotile ke lokela hore ke tle ke fete hona mona tshipeng tse telele ke ntate monna o batla eng tsela ya monna lefatsheng ke efeng tsela ya monna lefatsheng ke efeng monna o lokela hore a fuwe tsela efeng monna o lokela hore a fuwe tsela efeng o morena Jesu ya dieha ho tla lefatsheng Jesu ya dieha ho tla lefatsheng ena ke yona nako e nepaetseng Jesu ya hore o theoha o tla lefatsheng o hokae morena ha monna lahlelwa ke setulo sa hae sa bohlokwa o hokae morena ha monna lahlehelwa ke maemo a hae o hokae morena ha monna lahlehelwa ke tsela o hokae morena ha monna lahlehelwa o hokae morena ha monna lahlehelwa ke maemo a hae ka jeno monna o ba mona ha monna e mong a tswela pele ha tlameha hore a botse hore o kgona jwang o tswela pele a botse o tla mo senya lebitso o tla re ke tla mo fumana ka tsatsi le itseng ke tla mo ka jeno morena ba diana ditulong sheba hore na ho jwang metseng mo re phelang teng sheba morena ho jwang banna ba lwana ba tseka ditulo banna ba senyana mabitso hore banna ka jeno tla utlwa monne mongarea ke tlo mo tlosa ba nona sebetsa leng eo ha ke mo batle o kentswe mosebetsing king eo ha ke mo batle banna ba ngollana dintho mona ho marangrang hore nyeo tjena banna monna Jesu toka pele fatshe lena le a fela morena tloka pele Jesu Jesu hona jwale metsotso e 20 pele hora 10 ke Sontaha ka jeno Jesu ke a tseba morena hore wa tseba hore ka jeno ke Sontaha empa thewa hona jwale Jesu wa Nazareta Jesu moratafita Jesu wena wa leloko la Juda thewa ka pele morena ho hobe ho senyeile Jesu hle moratafita thewa morena thewa bona ntho tse tswang ke monna ya tshwanang le wena Jesu moratafita
a ko theowe monna ya bopilweng ka setshwantsho sa modimo wa Jesu kena ntlo le ntlo gona jwale tle theowa morena metsotso 18 le ba goreng ya 10 tlo gona jwale o kene le ka hara dikereke baruti ba o tlana ka di-face ka dikerekeng morena theowa Jesu ka mane ka Mozambique ho na le kereke hona jwale e ba itseng e se ka hlola e kopana ba ikwetse kerekeo Old Apostolic ing ba ikwetse ba re le ya lwana Mozambique ba ikwetse kereke ba re se ka hlola le kopana ka hara Mozambique tlo morena hobe Jesu theowa ka pele motheo ile ngwa mo bea tsimong ya Eden a khona o fetuile man o fetuile morena theowa morena motho ile ngwa mea tsimong ya Eden a khona mo bone o etsang motho ile ngwa mea tsimong ya Eden ka jeno o tshwere thipa a tshabe bolaya ngwana ha tshabe bolaya mosadi yena eno ile ngwa mea tsimong ya Eden a tshabe o bolaya le ngaka e mo phekulang a ko bone ntho e etsahetseng ka Velkomo ntate Nqobo a ilo thungwa ka sehlo theowa Jesu nako e se ile morena maine o ho kae ngwaneso ke batla wena ke a o phuphuletsa ka metšhini ya ka mona ke a o phuphuletsa loka maine le boganga kgotsa dumela mmo le wena Nthabiseng dumela le wena momamedi o ka nna ntetsetsa nomorong ya 0860003084 o ka nna wa ngolla go 284 kore wa ngolla tlo ya ka le yona ke ena jwale e kapa difate Jesu ho ankga lefatshe morena ho ankga Jesu theowa motho ile ngwa mmea tsibong ya Eden a jwale o fetuile man Jesu motho ena o fetuile o rwala dieta dipanana o fetuile motho mbeile ntsimong ya Eden dieta o di rwala dipanana o rwala dieta di shebisitse morao morena serethe se le menwaneng ke a o jwetsa Jesu motho ile ngwa mmea tsibong ya Eden o fetuile ka jeno wa paraveste tse tharo hlabula tlo Jesu monna ke yona o ka ra veste tse tharo tsa mebala e fapaneng hlabula morena theowa Jesus ntate maine erekete ko shebe ke shebe taba tsaka kwano ke tsebe ho popola ntho tsaka mofokeng dumela hle moramaine ntate Motau Wow, phuka ai a ke sa bua taba tse ngata phoso e teng ai pho ha ona re ka iphapanya ngwana chief ha ona re ka iphapanya bothata bona boteng ai bothata boteng hobaneng re tlalla ka mmopo le mong oh hallelujah hobaneng re tlalla ka monna hallelujah hobaneng re tlalla ka ena a motona hai maine ntate Motau bothata bona boteng ai boteng la re ka re a iphapanya bothata boteng re keke ra tshwana le dimpshe tsa lefella ka jeno yaba re sunya dihlooho tsa rona lehlabatheng kakata empa re bona hore bothata bona boteng ai bothata boteng ntate Motaung re tshepetswe dintho tse kgolo empa taba ke hore re tloile posong e Modimo a re beileng ho yona hallelujah ha re tshwanetse be re ntse re tshwere poso ha re tshwanetse be re ntse re etsa tse nepahetseng nnete ke hore re tlohile mo Modimo a re beileng teng ntate Motaung mohlomong o hlokahala re ke re hopotsane seng hona hore ha Modimo ana a ena le mohopolo wa hore a tle a bope motho taba e ne le fele jwale ntate Motaung lenaneo la Makgulong A Matala mahlo a rona a shebile monna
Monna mo modimo itseng ha tlotla ga bopa motho bukeng ya Kgenese kgaolong ya pele temaneng ya 20 Bibele re modimo a ntore a re etseng motho ka setshwantsho sa rona le ka ho tshwana ha rona. Ntate Motaung ha qeta re mme a buse dihlapi tsa lewatle le tse rurang tsa mahodimo le makgomo. Ntate Motaung modimo yena ka boyena baya ha re etseng motho ka setshwantsho sa rona. Hallelujah. Le ho tshwaneng ha rona. Hallelujah. Potso ke ena Ntate Motaung ha re shebile monna na o tshwana le modimo. Ha re shebile diketso tsa monna na di tshwana le sa modimo. Ntate Motaung re fetohile ka nnete, re fetohile dinyama tsane, re fetohile diphoofolo tse hlaha, empa motho yena ke mmopo wa modimo. Re etseditse re tlotla hlokomela, re etseditse re tlotla aha, re etseditse Ntate Motaung re tlotla lokisa dintho di dule hantle. Potso ke ena monna dintho di senyehile kae? Ho tlile ha jwang dintho di be jwalo? Jwale ke hopotsa monna le ha o kentse sutu ho na le menwana ya modimo hodima bophelo ba hao. Le ha o kentse thai ho na le menwana ya modimo hodima bophelo ba hao. Hobane modimo Ntate Motaung ha o bala bukeng ya Kgenese kgaolo ke ya bobedi temaneng ya bosupa Bibele se re Jehova modimo a bopa motho ka lerole la lefatshe. Ntate Motaung ho nkile modimo hore a theohe teroneng, modimo a tle fatshe a tshware lerole, modimo a fe dimatlele, modimo Ntate Motaung a bope motho. Ha qeta o bopa monna o bapala ka di-fingerprints tsa modimo. Ntate Motaung re tshwere hodima rona leibole ya motho a tshwanetseng wa phela. Potso ke ena na monna ho na le phefumoloho ho wena. Ntate Motaung a etsa hore monna a phele. Na monna wa phela na. Monna na wa phela ka tsela eo e etsang ka yona. Na monna wa phela na. Monna wa phela ha o etsa batho dintho tse bohloko.
monna ebe o a phela e ka ke wena moferekanyi wa lelapa la gago. Hallelujah. Na o a phela ha e ka setšhaba sa gaeno se a o tshaba monna o a phela. Ntate Motaung wa tseba dinako tse ding o hlokagala gore mohlang re gopolwang lefatsheng lena e ba batho ha ba shebile mo re robetseng ba re mona go robetse monna. Oh my. Go na le tse ding Ntate Motaung tsa dithotokiso Hallelujah. tsa puo ya se-Afrikaans ya ngotseng Ntate Motaung a ngolla kgalala e ileng ya feta fatsheng lena. Ke mo qotsa ebile ke fetolela Sesothong gore ke yo monna a feta. Ntate Motaung potso ke ena ha o feta strateng e ba batho ba reng ka wena? Hallelujah. O le monna ebe ba re monna ke yo wa feta kapa ba re selalome ke seo se feta. Senokwa ntate Mainako e tshware ke mabenkeleng ke tlo o botsa potso nna gore ebe modimo ile a bopa monna, modimo a theo a tshwara lerole la lefatshe a bopa monna jwalo ka o ile wa tlhalosa a silafatsa matsoho a hae a bopa monna ra ke re bopeng mothirwa ka setshwantsho sa rona nna ebe banna phoso ntate Maine ka jeno a kompheli e re ke mabenkeleng ha ke hantle ho ha. Nahana o se o phela lefatsheng leo ho senang sealemoya, lefatsheng leo ke keng wa kgona go mamela mmino o o ratang kapa tsona ditaba. Nahana o se o phela lefatsheng leo ke keng wa kgona go mamela metlae ya mananeo ao seng sealemoyeng kapa go kenela ditlhodisano. Nahana fela meralo ya metheo ya dikgokaganyo ya Afrika Borwa e a utsuwa mme sena ke bothata bo bogolo. E ba karolo ya batho ba tlisang tharollo ka ho tlaleha diketso tsena. Molaetsa ona o tlisetswa ke National Association of Broadcasters. Moruti Maine kakata ngwana mme monna ho etsahetseng ka nna banna una phoso ebile teng ha o botswa monna mofokeng wa ka. Ntate Motaung re bopilwe ka tsela e kgethehileng Bothata boka gobane ebile go bopuwe rona pele ya hle kore modimo ha a batla o tlisa motho o qadile ka rona. Hallelujah. Jwale sena se baka boinehelo bo modimo a nang le bona. Ntate Motaung lerato leo modimo a re ratang ka lona empa potso e re botsang ke gore monna o fetohile neng? Ho etsahetse eng? Monna o fetohile jwang? Ai banna Obane mona mo ke leng teng mo leng teng Ntate Motaung le mo ntate mong le e mong a leng teng mohlankana moshanyana e mong le e mong mo a leng teng. Ntate Motaung re na le menwana ya modimo re label e kgolo jwalo ka o tsholo label ya modimo mme re tshwanetse label ena re e boulelle. Hallelujah. Label ena re tshwanetse re e sebeletse. Ntate Motaung e mong wa baprofesara ba mehleng ba University ya Southern California lebitso la hae ke Leo Buscalia. Mr. Buscalia, yeah. Talente ke mpho yo modimo a o fang yona ha e tla re seo se etsang ke mpho e o e fa modimo. Hallelujah. Potso ya ka ke ena monna o fa modimo mpho e jwang? Ntate monna o fa modimo present e jwang? Maine monna o tlisetsa modimo mabolomo a jwang? Maine o tlisetsa modimo plate e jwang? Hallelujah. Eba o fa modimo eng? Ntate Motaung re tshwanetse modimo ha a dutse toroneng ya hae ha sheba a nyarela lefatshe a ikotle sefubare monna ke eng? Kakata monna ke eng? E re ke kgutlele mo re ileng teng pele re ya papatsong mantswengana re nkeo monna a feta. Hallelujah. Ka jeno lena Ntate Motaung monna ha feta re notlela menyako kena metseng ya rona
o tlo bone re tantetse o bone ntate Motaung ha o a kenya fela dibatla fela empa le dihekeng mona le mabotaneng re kentse motlakase gobane re tshaba motho wa motona ha ka tlolela ntate Motaung ke phile ka nnete monna o fetoile jwang monna o fetoile ho kae ntate Motaung ha o ka mathela bukeng ya diketso kgaolo ke 20 a na le metso e 8 re ke re emise fela temaneng e le nngwe ya 20 a na le metso e 7 momamedi wa ipotsa moruti maina o sono o kae le kgepe ke 900 ke a tseba ntate Motaung dibebele tsa rona ha di tshwane empa ya ka le hao di a tshwana momamedi buka ke ya diketso Acts chapter 28 sheba temana ya 27 lekgepe ke 900 lekgepe leo re yang ho lona ke lekgepe la bomakgolo a robonga 900 re ho lona hona jwale ntate moruti maine 900 ntate Motaung sheba temana ya 27 27 re ya temaneng ya mo 27 ha e tloa e re hobane pelo ya setjhaba seo e nonne ntate Motaung hobane pelo ya setjhaba sena wa tseba e nonne tjhaba sena se se nonne haholo maine kakata tjhaba se bitswang monna se sena le pride e nngwe se se nonne haholo tsamaya titjhere ya ka tsamaya man tjhaba se bitswang monna se se nonne haholo se se ipona hore ke sona fela motho ya loketsweng ke ho phela maine tjhaba se bitswang monna ntate Motaung se se nonne haholo se nahana hore se ka etsa eng kapa eng tjhaba sona tsena se bitswang monna e ba temanena ha e tswela pele re tsebetsa sona ditsebe tsa sona di thata utlwa ntate Motaung ke dilemo tse kae re le lenanong la Makgulong ke baruti ba bakae ba leng teng ke batswadi ba bakae ba leng teng empaneng tjhaba sena ditsebe tsa sona di thata utlwa se nonne haholo tjhaba sena se nonne wa tseba ntate Motaung ha o ka etsala hore o bonne le ditsebe o ska kgona ho utlwa o tsebe bothata bo teng tjhaba sena se a khalemelwa ka mona mapolesa a teng a tshwere a ka thata semaletse empa tjhaba sena se thata utlwa e ba ntate Motaung etsa fielwane bebele swere ha etsa fielwa ere se tutubaditse mahlo wa sona ntate Motaung tshwanetse be re ya bona yes empaneng re tutubaditse mahlo a rona maine man ntate Motaung o bone monna a tutubatsa mahlo a hae a sheba ngwana hae ka leihlo le leng ke utlwile hore e mong ka bonatala ngwana ena wa hae o mo fetotse mosadi wa hae maine a tutubala ntate Motaung a tutubala a tshwanela a bone moradi a bona yaka ya moalolele ntate Motaung a tutubala ke utlwile hore o na le e mong mosuetsana ya bolauwe ntate a tutubala a tshwanetse a bone mme a tlo mo fa thuto a kwala dintshi tsa hae hore a ska ba mo bona monna ho etsahetse jwang o nonne haholo ke a tseba ha se banna kaofela empaneng o senga ka jeno lena dintho tse ngata di etsahala ka lehlakoreng la rona momamedi ke a tseba moo leng hona teng o ka lakatsa hore re reasone o ka lakatsa re justify ha ona mokgwa o re ka justifyang ka ona hobane ho se ho le hobe monna mahlo a hae ha bone haeba ntate Motaung kgolo ya nang le dilemo tse 90 o tla kgalwa a bitwe ke monna ntate Motaung o keke ha dula ho le jwalo
shaba sena se bitswang monna ho se ho na le bothata o sona na le bothata o sona Whoa! se tutubaditse mahlo a sona Hallelujah. hore se tle se ske sa utlwa se tle se ske sa bona hape E tshwara ona teng mo mainere ya mabenkeleng gape se tutubaditse mahlo a sona gore se seke sa bona gore se seke sa utlwa setšhaba sena se bitswang monna se nonne haholo mommamedi lenanong la Makgulong A Matala gona jwale ga re sa rera moruti maine a sa rera jwale wa ruta jwale re fetoile matitšhere monna o so o nonne haholo boikgantsho ba gawa boikgomoso ba gawa o so o tseba haholo o so o tseba haholo monna so le clever ya the cleverest o so nonne haholo e re ke ye mabenkeleng nahana o se o phela lefatsheng leo ho senang sealemoya lefatsheng leo ke keng wa kgona go mamela mmino o ratang kapa tsona ditaba nahana o se o phela lefatsheng leo ke keng wa kgona go mamela metla ya mananeo ao seng sealemoyeng kapa go kenela ditlhodisano nahana fela meralo ya metheo ya dikgokaganyo ya Afrika Borwa e a utsuwa mme sena ke bothata bo bogolo e ba karolo ya batho ba tlisang tharollo ka go tlaleha diketso tsena molaetsa ona o tlisetswa ke National Association of Broadcasters. ntate maine sena se o qetang go se bala se ya ntshosa monna so o nonne haholo o so ipona haholo o so ipona haholo ntate Motaung e re ke re netefatse taba e ntle ha ena le bopaki hallelujah mathela leqephe la 189 ke tshwanetse ke kwale lenaneo la Makgulong ke karolo ya banna ntate Motaung re karolo ya bontate mme dintho di keke tsa dula di le tjena monna o so o ipona haholo ye mong a ba bua re ha ona ntho e tla mo etsa letho so nonne haholo Yeah. ntate Motaung re bukeng ya Deuteronomy kgaolo ke 32 189 ntate Motaung sheba temana ya 15 mommamedi ke ya temaneng ya 15 189 ke ho yona e re ke tle ke shebe temana ena hantle empa ke yona yo moramaine empa Jeshurune empa Jeshurune a nona he ntate Motaung wa tseba a nona mme a raha he ntate Motaung wa nona wa iketsang ya nyenya le ya khurumeditsweng ke mafu le ya khurumeditsweng ke mafura bibele re o lahlile modimo o lahlile modimo o lahlile modimo wa mo yentseng oh yes o lahlile modimo o mo yentseng o nyedisitse lefika la poloko ya hae ntate Motaung theoela temaneng ya 28 e re ke 28 moruti wa ka hobane ke setjhaba se hlokang kelello shaba se ke se jwang ntate Motaung ha ho kutlwisiso ho bona shaba se se tshwanetseng be se boloka bana se hlokomela metse se hlokomela malapa se hlokomela bonkgono bibele bua mantswe ana re ke setjhaba se hlokang kelello monna o sa nonne haholo o ya ngala ha hae ka tlunga ha lokela o lokisa ditaba le mofumahadi wa hae o ya ngala o ya tswa monna o sa nonne haholo ha lokela o lokisa ditaba lapeng ka tlunga o rekisa ntlo ena bana ba le teng ka tlunga hana taba ha qeki monna ha tlameha hore a emele lelapa la hae ke yena ya etsa ntho tse swabisang lapeng la hae monna o nonne haholo ntate Motaung temane na ha o tsela pele ka ena hore ho jane ba le bohlale ba ka ho jane ba le bohlale ba ka be ba lemohile taba tsena le ha le ho ela le ho fe ha bona le ho ela dintho hloko le ho ela dintho hloko ntate Motaung ho jane ba ne
re ne re ena le bohlale bona bona e ka be re lemoile ditaba tsena gore re se re nonne haholo a re le banna re nonne haholo ntate Motaung ha re batle ho jwetswa Mamela Re a moruti Maina. jwetswa, ha re batle ho laela ntate ha re batle ho laelwa Yes. re a laela ntate Motaung re fetohile ka tsela e makatsang temana ya 32 moruti Maine pele ke bala mona ho na le moshemane wa leponesa mane Durban o thuntse banana ba babedi a ba bitsa batla ya re ha ba fihla a ba thunya ke monna yeno a bolaya bana ba batho ba batle a ba bolaya ka sehloho ke ya verse 32 ntate Motaung emisa moo ke dumela ha na ba bitsa o ba bitsitse ka lebonyo a ba bitsa e ka pelo ya hae nepahetse yes o fihlela temana ya 32 inyoloha oh ha temana ya 32 inyoloha e se re hobane morara wa bona o tswa morareng wa Sodoma le masimong a Gomora ditholwana tsa bona ke ditholwana tsena le mahloko ditholwana tsa bona di a baba ntate Motaung morara wa bona o tswa Sodoma le Gomora o tswa Sodoma le masimong a Gomora yes ditholwana tsa bona yes ke ditholwana tsena le mahloko yes monna ha ke ka o feta ha o tshwanetse batho ba thabe monna ha ke ka o feta ho sala mahloko ho na le mosadi a phelang ka hore o tla bolawa ke tlo o bolaya ha o ka etsa tjena ke tlo o thunya ke tlo o bolaya ke tlo o hlaba ka thipa ke tlo o bolaka ho na le a phelang leratong la ditshoso hona jwale ho na le a phelang leratong la o dula a thothomela hore monna o tla mpolaya mo le bana ke tla o thunya mo le bana hela monna o so nonne haholo o so nonne haholo boikgantsho ba hao kore ha tloa ho wena o sia ka bohloko ha ka re o letsetsa mohala o sia ka bohloko hallelujah ha o ka re o bona molaetsa ona wa di-WhatsApp o tsebe o na le bohloko hallelujah monna ho etsahetse jwang ha o ka bana le meketlana re a tseba e tshwanetse felle ka ntwa hobane yena morara wa hae ke morara o tswang Gomora ditholwana tsa hae ke ditholwana tsa Sodoma monna ho etsahetse jwang hobaneng lefatshe la bontata rona metseng e re phelang ho yona dintho di tshwanetse di dule tjena ntate Motaung moruti wa ka lenaneo la kajeno lena le kholoditse haholo hallelujah moruti mme ke a utlwa le hore selelekela se tshwanetseng se tsamaye tlasa lentswe la rona o se bebelletse ka thoko hanyane ke ne ke batla hore momamedi mo a leng teng a se ke a sitiswa ke lelekela sena se tsamang tlasa lentswe la ka ntate Motaung le lentswe la ho na le monna ho na le monna ya sa tshabeng hore a sie molekane ka tlung ka mona ya mo etsetsa letho kore ya mo etsetsang dintho kaofela ya mo hlokomela a tsamaye a tutumolotsehe ke elwa ha o mo tsebe na o ya kae a fihlelle a o siemong ya sa di hadikelang ho di ja o shapua ke mosadi yane o sile moleka mara monna hantle o jwang o na le memong kile ka utlwa bua ntho e bohloko a re wa hahae o nabile a tla le dinyatsi ka tlung a robala le tsona ka tlung ntate Motaung a re se ka ba ra loba hobane tsatsi le leng re tlo tloha nna le wena fatsheng lena mme lehodimo le tla re botsana re ile ra kgalema yes ntate Motaung re keke ra thola re kampane ra metswalle ya rona kapa dikadikwe sa rona kapa cycle of influence e kampa ya nyenyefala ho molemo hore re seke ra ratelwa nnete ho na le hore re ratelwe tse se nnete ntate ka lebitso la Morena Jesu thusa monna ntate re thusa re lahlile poso se re ipona haholo ha o modimo wa ka le bana ba rona ba re tshaba ntate re tshajwa ke re le ke metseng eo re dulang ho yona batho ba re tshaba
ntate re sajane ke basebetsi mmoho le rona monna o fetohile re fe pelo ya hao ntate go tloga ka jeno monna e mong le e mong modimo wa ka pelong ya hae tshena lerato la hao ka lebitso la morena Jesu re a leboga ntate amen moruti maine khotso a re fe modimo sebaka e se mosebetsi ntumelle ke tshware pine na bekeng e tlang re tswela pele re bua ditaba tsena tsa bohlokwa monna ho etsahetse eng re rata le hore ka nako tsohle re etse dintho le ka manganga monna ho etsahetse eng ha o re monna ha ka khalengwa mona o ya tswa le kereke o salo bula kereke ya hae ha khalengwa mokhatlo mona o ya tswa o salo bula mokhatlo wa hae ha khalengwa mona monna o ya tswa o sailo bula ho society ya hae ha o re o thiba ka mona o sanyametse ka tšhelete ya society ha o re o thiba monna ho etsaetse eng ka jeno re sa bua ka monna ha re so qete maine ha re sa rera re ya ruta tshebeletso ya o senkena